Bon tardi, bon tardi, fanatico di deporte tur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Hesus sea! Mira ti para te kieto, amo. Weta djaluna kaba 11 di mei di aña 2020, yegando mitar di luna di mei praktikamente den e siman aki. Mas su klaru ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ke siman aki di reunion importante pa lokual ta bilyart mas su klaru pa wak kon ta kaba e kampionato di bilyart aktual. Ku ta na mitar kaminda, praktikamente e kampionato mes a pasa pero kon ta yega final pa lokual ta trata playoffnan ku tabata den na momento ku bilyart a wòrdu pará. Mas ku klaru. Aya bandanan Mauricio Sulaiman a anuncia medidanan nobo pa locual ta traha boxeo mas cu claro. Mira aki, hende a mira Mike Tyson train, mira ki ofertanan a cuminsa drenta rabia pa Mike Tyson. Ta papia di oferta di binti miyon pa Mike Tyson subi tereno cu 53 aña y pone golpi na curpi hende. Mas cu claro. Mas di deporte mi na 24.7 ay mama, Conte a pidi Inter pa haci liye. Ku e kontratashon di Arturo Vidal i tambe pa Lautaro Martinez pasa pa ekipo di Barcelona. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos sa ku di ekiponan di sòftbòl ku a kuminsá train di Boneiru i tambe ekiponan di bolas tambe ku a kuminsá train. Ke men di tur esaki muchu mas den bo programa Kampion Deporte mi na 24.7. Sinta duru! Sinta stret! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta hasta waña pitin pam pum! Bala bala! I nos ta bek den seshon deporte ora Feliciano ta pasa con e botari muri. Ol ol un bon siman. Un pabien ke ta bai pa tur e mamanan ku a disfrutá dia di mama. Tremendo pa lokual ta trata dia di mama ayera mas su klaro i pa spera ku awe tambe. Ya mesun nechi ku a trata mama ayera ku ta di mama tur dia ta di mama. Ta trata bo mama nechi bishit'é. Pasakon? Asina ei laga e sinti ku, hey, tin hende ta preokupá pa mi, i mi yunan ku mi a pone na mundu, nan ta preokupá pa mi mas ku klaru. I esnan ku no tin nan mama tampoko, ya, semper bai lo keda kòrd'é den felis memoria. Nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal, mester bisa ku ke tu bai e lus na horizonte ta bira mas kla pa lokual deporte aki na Boneiru. E siman aki tin un reunion basta formal di e Federacion di Biljart Boneriano, pa locual ta trasa e siman aki mester bisa cu djarason awor ta bay tin un reunion pa wak con esaki ta bay wordo hinca den otro sigur na momento cu nan ta pensa di caba e playoffnan di biljart. Y nos a combersa hunto cu Aaron Martis, mas cu claro nos a combersa hunto cune, pero e no a bay den mucho detaye, el a bisa ta mijo e warda un rato, warda e reunion di djarason awor, ora cu tur club ta invita, mas cu claro. Pero, al bay al como prensa, medio deportivo, nos a purba moda di saca algo fe dje. I nos a komprondé ku un dado momento e playoff di biljart lo no por hunga dos wega simultaneamente, ya lo bai tin un wega riba un fecha i e otro un wega riba e otro un fecha. Pero esei te ainda ta kosnan ku tin ku wòrdu papia den reunion ainda ke men di ta kos ku esaki ta un dado momento algu un alternativa ya pero ainda mester sòru pa e loke ta sosode ei wòrdu papia den reunion mas ku klaro pa wak si e klupnan ta bai eens ke forma ya pero ta e uniko forma si ku por kaba e playoff. Ya, pasobra e Federashon di Biljart ta basta serio den su kosnan i esaki a pone ku un dado momento nan tin estrecho kontakto ku e parti di hendenan ku ta mantené ya e diferente aktividatnan ku kantidat di hende riba e. E sitio kaminda ku e aktividat ta tuma lugá, ya. I akinanan bo mes ta komprondé ku un ekipo n ta tur ora bo taña tur hende. La ban ban kue pa pa poko ya bo tin dos ekipo nan tin diesshete diesocho hende komo riba nan spelerlijst ya. Anto bra na momento ku diesinku a presentá di kada ekipo ya kaba bo tin trinta ku trinta ta sesenta. Olo. No, no, no. Anto e ora ya kaba pa pasa kaba e kantidat ku nan ta pidi pa lokual ta trata sigur e parti ei. Un saludo pa esnan ku ta sigui nos na Colombia. Mas su klaro, nos tin nan aki nan ku nan ta siguiendo nos for di Colombia. Saludo pa Etna, ay ay ay, ku ta sigui nos na Colombia e nan tambe. Mas ku klaro. Pero al bij al ta asina mester ta, kamendi ku Un dado momento nos ta bay wak awor kiko ta bay pasa den e reunion di djarason awor. Tin e posibilidad cu ta un wega riba un fecha y otro un wega riba e otro un fecha. Ke men di bo ta haña dos wega ta wordo hunga no simultaneamente pero cada un riba un fecha. Ke men di bo ta haña bo cu dos team den compleho deportivo y bo ta bolbe haña bo cu dos team un otro fecha den compleho deportivo pa bo mira ken ta bay yega final y despues e final tambe di mesa dos team so ta hunga e ora ey e final anto e ora bo ta bay wak e ora ey con esey ta bay con ta cu e e public e publico tambe cu ta bishita compleho deportivo ke men. Tin kosnan, rumannan, tin kosnan ku ta andando kon ku bai por mir'el ku chèns ku ta kaba e kampionato, no, e playoffnan di di bilyart, anto despues tambe kaba e temporada di bilyart sakando e kampion ku e supkampion di bilyart i tambe ekipo mas disipliná ku tur eseinan. Pero mientras tanto, ya. E paro aki ta trese su kosnan kuné tambe. E paro aki ta trese ku un dado momento si bo ta tin sponsornan ku tabata koferá ku bo torneo òf ku bo playoff na bo e trofeo di kampion, na bo esun di supkampion, na bo e medayanan. Tin di e sponsornan aki komo nan ta pará ketu, tende bon ke mi ta bisa, nan ta pará ketu. Ku nan aktividatnan komersial, nan tambe lo por yega serka nan, Ey, kòrda bon, bo a primintí mi tal, no, nos un por. Nos un por pasobra nos ta pará ketu ketu. N ta ke mi ke ta por mi por, plaka n ta drai. Anto esaki tambe ta un di e kosnan ku bo ta haña bo konfrontá kuné den momentunan aki pa lokual ta sponsoring tambe mas ku klaro. Di esei ya bo no por hasi nada kuné ruman. Berdad nos a primintí, pero atrobe tin kosnan ku ta no den nos man kaminda ku a pone nos negoshi para ketu ketu. Anto esei tambe tin esei tambe den ta para awor aki, pa lokual ta e parti ei. Nos a papia un poko rato pasá huntu ku Hensi de Wen tambe i nan tambe komo ekipo di sòftbòl a kuminsá train. Ya, nan a kuminsá train, ekipo di Energizer tambe nan ta kuminsá train òf nan ta kla pa kuminsá train. Ekipo di Bolas tambe nan ta bai ranka sali ku nan trainnan tambe, pero nada ainda di ni torneo ni nada di e kosnan pa lokual ta trata sòftbòl. Ke men di tin lus na horizonte, tin chèns ku deporte por kuminsá drai. Nos sa ku Boneiru ta liber di coronavirus. Ya, loke e nos prome mandatario mes a bisa, anto pa riba esei nos a sali. Nos ta liber di coronavirus, anto pa nos por cuminsa move poco poco, ya, aki aya teniendo nos distancianan, pero nos tin cu cuminsa move si poco poco bek. Aya bandanan bo ta mira cu a dal e porta nan cera di e. Cancha di softball. Nos a pasa ayer, nos a mira e backstop, e parti ariba cu tin cu warta e balanan ora e balanan bay di foul, evitando cu bala ta sali bay di foul bay kibra wishil of bay dal riba dak di calke auto. Bo pasa bo mira e e backstop, e backstop e parti ariba ta tur kibra, tur kibra na werki. Awor ami ta pasa djeinanan, ta bai serka mi amigu Jimmy Marines na su kunuku un ratu, mi ta mira. Esnan ku tin ku mira Ku mester drecha e backstop na Jossy Boekhout Ballpark. Bosnan ku ta atendé ku e tereno. Un ta mira ku e backstop parti ariba e waya ta tur kibrá. Antobra hasi algu no. Awor aki softball ta pará ketu. Dikon no ta buska? Mester buska masha kos. Bo ta buska waya, bo ta buska un forklift. Bo ta hinka bo kupa manera di un baki, e ta e ta hisa e chapi bai ariba, ya mare bo ta para trankil drecha e backstop ei. Trankil bo ta para drecha e backstop den un forklift. Pero no, ata e backstop einanan parti ariba kaminda ku tin ku wanta bala tur kibrá. Drech'é no. Pakiko nos aki na radio tin ku bisa den oki tin un backstop ku waya tur. Tur kibra enanan di kuenta wòrdu drechá ora ku sòftbòl ta pará ketu. A dal porta di sòftbòl sera, Jossy Boekhout, nada. Tin un bientu no ta supla no ku un tera no enorme. No ta wega, ta yena tera ta yena lugá. Ki ora ta sali un ratu, bisa bo sa kiko no, ey, tende koki awe ku e mashin di high pressure ei, pasobra anke tera ta supla, nos sa ku mañan ku Dios ke nos ta yega aña e tera atrobe, pero nos ta bai dal e lugá i baha poko tera fe wayanan, ya. Anto bo ta bai bo ta ku high pressure bo ta bo ta laba, bo komprende? Baha tera, dal e bar un limpia. E porta tambe, dale un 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 high pressure, dale un color berde, ta berde scuro e ta, e porta di entrada e caminda bo ta drenta ei. Haci algo, e porta e parti pabou, dale un high pressure, baha tera, dale e porta un ferf. Nos no ta mantene nada, nada, nada. No mester hasi algu no. Awor aki ta softball ta para ketu. Dikon nos no ta hasi nada? Ta kuantu ratu bo bo bai ya pa bo dal e porta un limpia despues pasa un ferf riba dje? Mantené fasilidat bunita, mantené nechi, atraktivo. Fe ki dia pasa un ferf riba e portanan ei? Esun pa bou ku esun pa riba tur dos. Parti pa bou tin kantidat di pal i nim ta krese ku ta sker tur muraya. Ki dia ta kohe un machete òf ki dia ta bin ku un mashin, ya, di e di kòrta palu, kòrta e pal i nim esnan chikitu, ya, basha poko gasoil riba nan asina aki, mata nan morto morto. Òf basha un tiki zeta shusha asina aki, bo ta mata nan morto morto. Pero no. Vèlt a dal sera, ah, na kos sera no man ta mantené nada, kos ta bai atras. Sini nos no ta yega nunka rumannan. Nunka nunka. Ya. O es mas, si bo tin un beheerder einana no, si bo tin un beheerder, tende bon, bo e beheerder ta einanan, E ta bira man, e ta dal e porta den un ferf, e ta touch erop nan. Ora mester decha e waya, e ta bisa mester decha e waya. Sea bo ta paga un un forklift p'e bini, ya, e ta kore bini of bo ta un koperashon, bo ta rrrr kore bini, bo ta bai ariba, bo ta decha e waya, bo ta wak prome kiko tin mester prome bo bai ariba, bo mester di bendraad, no bendraad sunu, bendraad hinka den plastic kaminda ta wanta of e wayanan. Di koper nan ku bo ta pasa instalashon kuné ya pasobra si nan ta wanta pasobra nan ta den nan ta den e plastic preti nan salu ta yega na na e parti pa e komele kon fasil pa hasi ya bo ta decha un fasilidat kaminda tin un ofisina einanan ke beheerder por sinta den dje. I si tin trabou mas grandi e beheerder ta ku un hende manera Dichi Agustin. Sorry ku mi ta kuminsá menshona su nòmber pero ta un de hendenan ku semper a bisa ku bo bira un de beheerdernan di Jossy Bucobel Park. Pasobra e tin amor p'e parke. Ya. E Dichi a bisa mi, oh papa Luwot bo sa kiko no mi mester e flat truck pa kue tal tal kos. Mi ta bai kue bin bek trese pa e Dichi. Ya. Ki mas bo tin mester? No mester para den flat truck pa hasi tal kos. La mi bek e flat truck hinke paden nos ta para. Homber de. Nos subi riba e daknan ei, wak kiko ta e problema riba e daknan ei. Kuminsá dal nan un mening ku tin klabunan ka lanta ku e bientu ku ta supla duru manera orkan aki. Tur e kos bo por hasi, pero nada, nada ruman. Tin ora mi ta critica pa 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 molestea niun hende ruman, pero bo ta mira un onderhoud na Jossy Bucao Balpark? Bo ta mir'e? Wak ki dia se reporta nan de parkenan nan? Tantu tempu tin ku por tra. N ta n ta hasi nada, nada n ta wòrdu hasi. Un hende por bèl mi bisa mi kiko wòrdu hasi na Jossy Bucao Balpark awor aki? Mi ta duda. So ta djei mi ta pasa tur dia. Tur dia mi ta pasa djei. Kietu. Nan spera ku bos i buriku por yega shelu. Drecha e backstop ei. Wak un backstop fastioso ei. Tur kibrá. Parti ariba. E dak. Wak situashon di e dak. Bon. Ata ki am awa ser di oferta pa di aire Mike Tyson despues di publica video con Mike Tyson ta train. Mike Tyson pone un video di algun seconde tirando algun moketa pone mundo riba pia segun nan ta bisa. Di aire Mike Tyson su velocidad ta hopi alto pa un homber di 53 aña. Cualke hoben ta bai plat. Mira aki ta papia di 20 miyon dollar pa comeback di Mike Tyson. Ay ay ay, Tyson cu de den hoek moketa ta cay. Ay ay ay, moketa ta cay compadre. Hesus sea, Mike Tyson den ring, mira aki ambo, heavyweight ta bira loco loco mi ta bisa bo. Y no, bo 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 kere bo no, Mike Tyson wak a haci comeback aki. 20 miyon pa Mike Tyson, mira ki amo. Mike Tyson ta pensa di dos bia pa hasi comeback. Ante ta dal hopi hende tuma tambe. Sigur no. Mike Tyson ke 53 aña ta dal hopi hende tuma ainda. Kere mi ta bisa. Velocidad ku Mike Tyson tin den su man ei ta shipon por loy mi ta bisa. Esa tanto den futbol tambe Conte a pidi Inter pa hasi liye ku contratacion di Arturo Vidal y wak kon ta yega. Ya no acuerdo cu Barcelona pa Lautaro Martinez. El argentino Martinez pe bay Barcelona pa caba. Jesus sea. Mira aki amo. Conte a pui sabuta aki amo. Y sabuta Antonio Conte haci liye pa manda Lautaro Barcelona anto ba contrata Arturo Vidal. Ay papa. Ata ora ta aki na mañana 94.7 Bos di Boneiru. Radio, radio, radio. Mientras tanto Mauricio Sulaiman a anuncia algun medida, presidente di Conseho Mundial di Boxeo. Pa nos keda un rato den boxeo. E presidente di Conseho Mundial di Boxeo, Mauricio Sulaiman, a anuncia algun medida cu nan a tuma pa den futuro continua cu e actividad di boxeo, segun nan ta informa. Pa e programanan benidero auspicia pa Conseho Mundial di Boxeo di par di di cu participa cu participante mester ta concentra 14 dia di november. Perdon, despensa, ku partisipante mester ta konsentrá 14 dia promé ku e aktividat. Ku eksepshon dje rèfri, tur judge ta hasi nan trabou for di kas. Tambe nan a informá ku niun persona ku tin 60 aña o mas i ku tin un malu rísiko no por ta parti di aktividatnan di bokseo opsisiá pa Konseho Mundial di Bokseo. Pesahe di e bòksdónan tambe lo tuma lugá porta será, segun desishon di direktiva di Konseho Mundial di Bokseo, su presidente Mauricio Sulaiman. Ata ora ke tu bai ñei medida Covid. Covid ta trese yen medida. Sigur no? Covid 19. Yen yen di medida. Mira hasta den boxeo ahora aki tin medida pa locual ta trata boxeo. Mas cu claro. Miroslav Klose como asistente tecnico di Bayern Munich. Nan a nombra Miroslav Klose como asistente tecnico di Bayern, segun nan ta informa. Arnesto Valverde ta culpa? No. Arda Turan ta culpa Ernesto Valverde di a stroba su aventura cerca Barcelona. Arda Turan ta culpa Ernesto Valverde di a stroba su aventura cerca Barcelona, segun nan ta informa. Miralem Pjanic of Pjanic ta mira cu e lo por bay FC Barcelona, segun Gazzetta dello Sport. Miralem Pjanic por bai Barcelona, segun nan ta informá. Tin hopi bai bin den futbòl aki. Mientras tanto ku nan ta papia di kuminsá futbòl, tres futbolista di Flamenco a tèst positivo. Nan a tèst 293 hende ligá ku e tim. Organisashon di futbòl di Flamenco di Rio de Janeiro a tèst no ménos ku 293 persona ligá ku nan organisashon. Nan a tèst hungadó, nan famia, personal i hendenan hopi serka, segun nan ta informá. E hendenan di Flamenco a informá ku tres futbolista a tèst positivo pa ku coronavirus. Na Brazil, 125.000 hende a tèst positivo pa coronavirus i 8.500 persona a pèrdè nan bida relashoná ku e pandemia aki. Flamenco ta un dje organisashonnan di futbòl mas prestigioso di Brazil, ku integrantenan manera Diego i Gabriel Barbosa, Felipe Luis, Diego Alves, Raphinha y nan nan DT ta Jorge Jesus, segun nan ta informa. Ke men di tres futbolista di Flamenco a test positivo pa cu coronavirus ayana na Brazil. Well well. So tanto mira CNN ayer anochi Merca ta yegando 80.000 hende morto. 80.000. Di coronavirus so so ya y anochi ta bani 79.250 ta yegando 80.000 hende morto di parti af di coronavirus segun e prestigioso cadena di television CNN. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte. Deporte mi 94.7 mas ku klaro bos di Boneiru. Pa lokual ta trata e pitcher ya dominikano dominikano ya ya bo santo pitcher dominikano aki ku ta yama nos wak su nomber so mane perde su nomber for e bista un rati nan. Pedro Martinez, ate. Pedrito ta yudando hendenan ku ta afektá dor di coronavirus na Repúblika Dominikana. El a bisa el a gana bon sèn den beisbòl di Grandes Liga. Awor ta ora pa duna algu bèk, segun Pedro Martinez. Uhum. Ta ta yudando hendenan ku kuminda, no? Tur eseinan. I el a bisa ku e ta hasié ku amor pa duna algu bèk na su pais, semper i kuando e nan mantené nan mes di keda kas. Keda kas pasobra e plama e pandemia aki. Segun mi na Repúblika Dominikana tin 10.000 hende ku tin e pandemia aki. Keda kas. Ya. Keda kas pasobra ku. Tin hende ku ta take care pa bo manera un Pedro Martita ku ta sòru bo haña koi kome, ya, sòru bo haña provishon ku tur eseinan, pero keda kas por fabor, stoi plama e pandemia na Repúblika Dominikana. Major League Baseball ta proponé pa usa bateadó designá universal, esei ta MLB, Major League Baseball. Umtiti, futbolista di Barcelona ta lesioná den di dos sekshon di training di Barcelona. Umtiti a lesioná, Umtiti si. Uhum. Por bai tin guera di salario den Major League Baseball, Tony Clark presidente di MLB ta bisa. Por bai tin guera di salario den MLB, segun nan ta informá. Masa pa locual ta deporte. Párate quieto, amo. 94.7. Nos a bisa awe Pedro Martinez ku ta yuda Republika Dominikana den krisi di pandemia. Pa lokual ta mas di deporte, mester bisa ku despues di Hulanda awor ta Portugal tambe kai afó. E buelta a Espania lo no pasa na Portugal tampoko. Oye. For di Madrid, e organisashon anunsiá djasabra último e famoso evento di siklismo, esaki ta karera di baiskel, Vuelta a España, lo no pasa e aña aki na Portugal tampoko. Originalmente e evento tabata konsistí di dos etapa ku lo a kore riba teritorio portugues, pero komo konsekuensia di e brote di coronavirus, Esakinan tambe a disidí di kanselá ku no ta bini ku siklismo riba teritorio di Portugal. Ya ya. Hulanda a kanselá promé awor ta Portugal. Asina e kos ta bai. Hendenan tambe ta prevení. Nan di prevení ta mihó ku lamentá. Oye. Shaquille O'Neal, tremendo basketbolista ta preferá pa deskartá e kampionato aktual di NBA. Ke men di deklará e kampionato nulo, ya, di NBA. Esaki ta Shaq, Shaquille O'Neal. Nos ta yegando eksaktamente mitar di unu den studio di mino 24.7 Bos di Boneiru. Paul Gasoil, ku ta soña pa hunga un bia mas pa LA Lakers. Oh, Paul Gasol soña pa hunga pa LA Lakers. Paul Gasol segun mi ta di Spaña ta, spañó. Well, well. Bon, Mbappé, Mbappe, su nòmber ta bolbe zona. Banda di Anfield. Bo por tende Anfield? Riba ki bo ta kòrda? Riba Liverpool. Ya, despues ku nan di Mbappé ke firma un kontrat huntu ku Paris Saint Germain, pero ora ku Real Madrid mester dje e ta kla pa bai. A ta kòp dans aki nan ku na Liverpool tambe kai den wega ho. Bo ta komprondé? Mi ke firma kontrat, pero ora nan ya mester mi, mi ta bai. Anto e ora ta, ah, bo para ta kieto. Ta kon esei ta bai no? Ta kon e ta bai? Kobruá. Kon ta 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 loud and clear. Bon, mi ta spera ku tur esnan ku a gana galiña ya weekend ku a pasa ei, dja sabra ei, ku nan a saborná saboriá nan galiña di carniceria latino ya, komprendé ku tin e nan a saboriá nan galiña masha dushi mes di carniceria latino. Siman ka pasa ei i ke ta bai? Bo mester sa, nos ta ei pa sirbi. E dosnan ku a gana ku tabata Maria Yanga i Sisi Clarenda ta spera ku bosan a saboriá bosan galiñanan juicy juicy di Carniceria Latino. Saludo pa nan di Rincon tambe ku ta den sintonia. Niki Boko Tera Kòrá, Antriol Sencuria den Stashi Trai Montaña. Un saludo pa bosnan tambe mas ku klaro. I nos tin nos kasnan komersial ku ta hasi deporte bida 24.7 posibel ku ta Wataria Burger. Bo mes sa djaluna habri tin ora bo ta lanta sin jeito di mama a laga bo keda mira ki te bele ble wani. Pararan pam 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 pararan pam pararan te bele ble wani Bo ku pa lanta ble wani ta problema bo ta bai wataria burger bai kome bo burger juicy juicy ay mi boka ta kore awa aki kaba ay Dios tata dushi ma despues un di e burgernan awor aki di wataria burger ruman nan ta warda bo si bo ta kome paden of bo ta kome pafó wataria burger schuin tegenover di Plasi Fruta ei Plasi Piská ei ta keda wataria burger bo por hera pasobra e sign e Nomber ta pone asina grandi, Wataria Burger! Hahaai! Nan ta warda bo bin saborea nan burgernan juicy juicy! I tambe nos tiene tambe di Carniceria Latino. P'e karninan mas dushi, mas sabroso di mundu. T'e karninan ku bo ta kume na Carniceria Latino. Mira ki djasabra i tabata tin helenga di hende, helenga di hende pa kumpra ribs ku galiña mi ta bisa bo. Hey, mi mes a wil, mi a wil, mi a wil e e galiñanan den kareda di ocho ora mi a kuminsá wil nan, mi a wil nan, mi a wil nan, promé nan ka sali no a sali no, juicy juicy, mi a kumpra mi galiña bai kuné, despues mi a wil e ribsnan tambe, mira kisa nan sali mas juicy ku juicy. Esta bono. I bi mi swa di esnan, oh, palu wata, bo tin un wile garoshi kom. Mira kon nan a sali ki bruin, nechi, dusho. Pero al bij al, ta masha hende a bin hasi nan mama kontentu, kumpra galiña, kumpra ribs, hende a kumpra paden tambe. Carniceria Latino, nechi, tur kosnan na ordu, nechi sirbí, ya. I un bia mas, ta spera ku Maria Yanga i Sisi Clarenda a saboriá nan galiña di Carniceria Latino den fin di siman último. No olbidá nan telefòn ta shete no shete 84 12 i semper mi ta bisa, tur kaminda ku bo bai no, tende bon, bo yega un carniceria den kualke establesimentu bo no ta mira e carnicero, bo no ta mir'é, ya, ta kos bo ta kos paketá kaba. Úniko karniseria ku bo ta yega, bo ta mira e karnisero, ta na Karniseria Latino. Bo ta bisa tende un kos aki, bo sa kiko, bo tin kogel, kòrta kogel pa mi. Sí, kòrta manera un ocho slice di kogel pa mi. Ta hasi chap chap, mula su kuchú, chap, kòrta kogel bistek. Bo berdé? Bo ta bisa bo tin solomo, kòrta solomo pa mi. Ta hasi chap chap, mula su kuchú, kòrta bo solomo pa bo nèchi nèchi. Ya? Nan ta puntra pa asina mashin. No mester pa asina mashin, asina mes, úniko kaminda ku bo ta yega mira e karnisero ta na Karniseria Latino. Niun otro kaminda. I mas ku klaro tambe ku bo kumpra lomito, nan bisa bo no mester pasa lomito na mashin. Nan ta kohe e hacha, dale pap pap pap, span esnan aki, pone nèchi riba su karton esnan aki, pis'é pa bo, masha bon mes. T'esei ta Karniseria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Seng e Chines Sing Seng, Antriol pariba Antriol pabou den stashi train montaña Mexico tur ta cumpra seka Long basha nan ta basha bini seka Long Bai bai bo bini ay bai bai bo bai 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 bo bini seka Long bo mester ta bai bai bo bini ora ke ya tamo bai bai bo bin bai bai bo bai amo seka Long bo mester ta. Pa bo kumpra tur bo komestibelnan na Long, serka New World Supermarket. Nan ta bende tayer, nan ta bende porta i bentana aluminium. Kiko mas nan ta bende pa lo? Hahaai! Nan ta bende tegels, kompader. Nan ta bende kamara. Bo mester awor aki tempu a bira odidu. Bo mester tin un kamara. Klaro, serka bo negoshi, bo kas. Bo mester bo tene disko. Kamara, kamara, ai tur kaminda tin kamara. Klaro, mester kamara tur kaminda. Anto New World ta ofresé bo kamara tambe di kalidat. New World Supermarket serka Long Chung Chang Seng, e chines Sing Seng na kamin di bai Lagun ku nan telefòn shete unu shete bintitres 32. Ackerman Auto Supplies, Hesus sea! Mira ki modelnan 2020 ka biega. Hasi lia kumpra bo auto Hyundai, Mitsubishi òf Ford modelnan 2020. Bo a kore den Ford Ranger kaba? Bo wak kuantu prijs nan ta, nan tin un prijs un poko mas abou, nan tin un prijs manera mediano meimei, nan tin esun mas chic, ya, ku ta e Ford Ranger, esun mas mas sport track, sport track. Mira aki, anto bo ta wak kua bo ta skohe no. Tur ta bon ruman, Ford ta keda Ford, ya. Anto ba Ackerman Auto Supplies tin tur piesa na stock, tantu di Ford, Mitsubishi y tambe Hyundai y no papia mes ruman. E garage ta sublime ya sublime y nan ta traha dedica. Service beurt Ackerman Auto Supplies ruman. Bo ta mira con e garage ta, cu enan cu ta traha den garage ta, tur ta uniforma, tur bo ta mira cu ta trahador di Ackerman nan ta, cu tur eseynan, tur pieza na stock. Esey ta Ackerman Auto Supplies. I forta ku e piesa plasa pisá na Boneiru aki. Pisá pisá forta ku e plasa na Boneiru aki. Hyundai ta pan kayente na yam'é awor aki. Pan kayente. Hyundai ta pan kayente. Klaro. I Mitsubishi por mesa e teknologia hapones den Ackerman Auto Supplies tambe. Párate kieto. Tur esakinan Ackerman Auto Supplies ta ofresé bo. Piesa na stock tur ora bai. Ackerman Auto Supplies. Ku nan telefòn shete no shete 86 seis shete. I ta menciona tambe di JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamalt, cu nan Malta Amstel, cu nan Amstel Bright, cu nan su, su, Zulia mas cu claro. No papia mes tambe di Ponche Bonaire, e awa, ya, cu nan ta dal dushi esnan aki, ya. Cual nan ta yama, cu yama e woti? Hay, San Pellegrino no, San Pellegrino. Di unda? Di JC Herrera. Maso, no lubida riba zeta di oro pa bo hasa tur e kosnan dushi ku bo gusta hasi. Bo mester sa, ta hasa bon zeta di oro, si si. Bo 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 crispy crispy. Bo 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 zeta di oro, ya tur e kosnan bo ta kustumá hasa ku zeta ei, zeta di oro di JC Herrera. I tambe nan pa auto parts tur piesa pa tur auto. Mira aki, bo tin problema ku bo auto, bo auto no ta kore bon, spark plugnan no ta traha bon, nan pa auto parts. Kiko mas no ta traha bon? Hesus se, bo tin un slang hidroliko ta kore zeta ta sp no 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 compadre bai los e slang nos ta bai kune nos ta sòru pa tin e slang nobo nobo traha dor di hennan di Napa Auto Parts no pakiko tin ku kore ku slang ku ta basha zeta shusha daña tur kami no ey palo wòt bo sa kiko mester un Desgrizer, desgrizer pa kita tur shushi for den motor, hay, fácil compadre, Napa Auto Parts compadre, tene cu e tire tambe ta keshi compadre, no pone bon tire ruman, Napa Auto Parts no, kico mas bo tin mester, papia mi tende, ya, bo sa kico mi tin mester amo, mi tin mester un bon bateria amo, bateria ta Napa no compadre, Napa Auto Parts. Tur piesa pa tur auto. I Napa tin tur kos pa tene bo auto nechi tambe. Napa Auto Parts! Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Ku nan telefòn shete no shete ochenta i shete treinta i shete. Ku Andrei na kabes, nada no por bai robes. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar. E fèrf ka bin i a bin pa keda. Valspar di Weima Boneiru. Bo sa ku Weima ta Weima no? Klaro no. Ora bo ta di fèrfmentu ruman, no pens'é dos bes. Djis bisa den kos aki, Nos bai kumpa fèrfio. Ai, ta koe puntra mes, kompader. Ta Weima nos tin ku bai. Ta einan tin e mihó fèrf ku yama Valspar. E fèrf ku bo spar plaka, bo ta rende. Ya? I no papia mes, nan tin ròlkwast, nan tin blòkkwast, nan tin tambe penseel, nan tin kwashi mei dùim, un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater. Tur esaki na Weima Boneiru. Asuntu di fitting pa gas, Weima ta bas. Bo tin mester un bril tambe pa bo traha. Bo mester awor ki topi stof, bai buska bo bril, ya, ku ta yuda bo tambe ku asuntu di solo den bo wowo, ya. Anto esei ta e brilnan ku Weima ta bende. Nan tin tambe karetia, nan tin torebon merikano, nan tin lata di fèrf blanku, nan tin tambe un kantidat di boutkumur, nan tin power tools tambe ku ta konsistí di zaagmashin, boormashin, klopboormashin, grinder, nan tin mashin di high pressure tambe, nan tin generator tambe, nan ta traha yabi tambe, Good Luck Key ta situá den edifisio di Weima. Mira ki muchu pa menshoná, Weima, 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 Weima! Ku òsi na kabes, nada no por bai robes. I tambe Special Security Services, Special Security Services. Ora ta trata di un kompania di seguridat responsabel, nos ta papia di Special Security Services mas ku klaro. Transporte di plaka ta nan kuki! Klaro no, ta nan kuki! Transporte di plaka, Special Security Services. Fer bo mira e uniform blou ei ruman, rèspèt. Rèspèt pa e nan aki di Special Security Services. No take chèns awor aki. No buska kompania mas barata, bai transportá plaka, dje speta na dal e botin, kita e botin bai kuné. No, no, no. Special Security Services responsabel na ora i semper bai. Ya, hendenan responsabel pa loke nan ta hasi. Special Security Services na Kaminda Nort Nikiboko, nan ofisina ta situá i no lubidá ku nan ta instalá kamera tambe pa kalke edifisio, kas, Negoshi ku bo tin, nan tin kamara pa sigui djeseka kiko ta pasa rònt di bo edifisio, bo kas òf bo negoshi. Special Security Services ku nan telefòn shete no shete ochenta i un binti sinku. Loteria Spawa Real kaminda semper bai bo tin gana. Nan wak e wega di number yu djayera yu, nan mester un djariba si si esei si si. E wega di number djayera ya kiko a sali ayera na wega di number Kòrsou. Sí, sí, wega di number Kòrsou ku di Boneiru. So Kòrsou a kuminsá trae bèk djabièrnè último hoy. Uhum, awor nos a bai wak aki. Mira aki ayera a sali djadumingu. Wega di number, ya, di Kòrsou. Wega di number Kòrsou a sali 21 31 den kabes. 21 31. 31 24 anto 33 36. Esei ta djadumingu. Feliciano na un liña. El a naba un liña djabièrnè, e di seis nuebe. Ku e seis nuebe sali na Kòrsou den bòm. Djabièrnè no a sali, pero djasabra si el a sali. Feliciano a naba e number, el a naba e liña seis nuebe. A sali 8000 den kabes djasabra na Kòrsou, a sali 89 98 di dos, ante e liña di Feliciano ku ta seis nuebe a sali dies seis nuebe. Ya, den bòm. Ke men si bo a bai trae Feliciano, bo lo no a gana djabièrnè, pero lo a gana djasabra si. So el a sali djasabra. Wega di Numero Bonaire a presentá ku djasabra, seis dos 70 den kabes, 46 83 di dos, anto 57 11 den bòm. 11 te esun, esei ta djasabra. Djadumingu, 88 18 den kabes, 57 21, anto 88 56. Te esei te numbernan ku a sali, tantu na wega di Numero Kòrsou komo wega di Numero Boneiru. Pa fin na kortesia di Loterias, Pavo, Pavo, pero e Pavo Real, mas ku klaro. I tambe Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòte gas chikitu, karchi telefòn, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Warda, warda wòti, warda, no kaba e propaganda si, ta kia pasa, kia bai robes, ki mi a bisa anto? Tende un kos aki, bo tin ku bisa ku nan ya zeta tambe. Si, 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 bèrdat, nan tin zeta pa motor awor aki. Zeta tantu pa motor di gasolin komo motor di diesel. Ya, pasa buska bo zeta, ya, na unda? Na Pòmp Stashon Rincon. Zeta a yega tantu pa motor diesel i tambe pa motor di gasolin. Zeta di kalidat. Tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. I tambe fábrika di blòki Balentina, bo mester sa blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, fábrika di blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, kiko mas e tin pa lowòt? E tin tambe balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tende un kos aki ruman, si bo no tin sèn no pa kumpra tur e blòkinan ku tur e balustrada, ku tur e kabesia pa pilar den un solo bia, no ta problema. Bo ta bai, bo ta un e tan famoso Sam seka Balentina. Valentina pensa con rey ke soma chupa abo asina ke e ta bisa bo sa tur e cosa sali bo mas o menos un 2500, ya si ku rata largo e tin ku bai zuid e tin ku bai noord e tin ku bai pariba po anto e ora ei bo ta paga poko poko bo ta paga dies bia di 250 ta yega 2500 e ta bisa sha bon rabia kuminsa yena e konan di piloto i bai nan su kas. El a kabi paga. Ta saka tur kop pone riba flat truck, sha ta yega ku e truck, pone banda di filoto asina aki, hala asina aki, e truck ta bin baha e blòkinan kamin ku bo ke. Ya. Hasta e dos piso pa manda nan baha bo. Ta bo ke. Si, te esei ta bon. Feliciano tin pensa di hasi studio ariba, nos ta bai, nos ta bai sinta ariba despues, e blòki ta bai ariba. Si, di ka, ta ariba kai. Oh, Feliciano yega bou, a tu auto. Fábrica di Bloki Valentina. A mi ta keda kende. Ah, baida. Ma papi un cosa bon da tuma vida malo. Ke men di bo esa fábrica di Bloki Valentina con telefon 797 89 10 y nan tei pa bo pa sirbi bo. Cumpra local ruman. Ora cos ta malo mester mantene placa riba bo territorio. Kon bo ta mantene riba bo teritorio? Kumpra lokal. Anto Fábrika di Blòki Balentina ta un fábrika lokal. I tambe Punta Blanco Chicken Farm ta e una mas tierno, mas dushi di mundu. Te nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan a mela kasá ku webunan di wing ta dushi. Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Otro fábrika lokal, bia aki produsiendo webu. Kumpra lokal. Kumpra webunan di Punta Blanco Chicken Farm, esei ta keda drai na Boneiru mes. E webunan di winter e webunan bruin. E bon por era. Si no ta bruin, no ta webu No di win. No ta webu win, manera Feliciano a bisa awe. Auto City BV, Auto City. Bo mes sa ku Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Bo mes sa ku Honda ta un di e autonan mas bunita ku tin. Honda ta un di e autonan ku ora bo drenta den dje, bo ta bisa, hombre, bal la pena ruman. Anto mi ta rekomendá bo bai tira un bista na e Honda SUV-nan ku tin na Auto City, ruman. Lo bo bisa, No, Palu a tin rason. Nèchi mes. Poko outo por tin nèchi paden manera Honda. Mi ta papia ku bo di Chevy tambe, ku ta un di e markanan mas konosí den Sur Amerika ku ta Chevrolet. I nos ta papia di Isuzu, ku tin e mihó motor diesel den tur pikòp aki na Boneiru. No tin.